On me dit boute-en-train du soleil levant. Moi, je dirais plutôt que je suis un Christ des nuits médiévales. J'ai toujours pensé que la tristesse était du bon pain qui levait dans un bonheur sous-jacent pour nourrir notre bonne volonté à vivre et perdurer. Pas comme ces éclats de rire tonitruants qui n'ont de valeur que l'espace de l'instant. La tristesse dure. La joie s'évapore à la moindre contrainte, à la moindre incompréhension, au moindre malheur. Alors on pleure. Quand on est triste, on ne pleure jamais. Ou alors, ce sont des tristes préfabriqués, en carton-pâte, des fibres larmoyants, des poètes plaintifs au sang blanc coulant dans les veines de leurs bras. La tristesse, c'est le sel et le poivre de la cuisine de la vie. La joie, c'est du régime végétarien. C'est un exutoire à court terme, c'est un tremplin vers la déception. Moi, j'ai un avantage en comptabilité matière. Je suis triste 3 fois par an. Une fois au réveil brutal des couleurs, des ombres et des lumières, quand le prince printemps se met à vous faire battre la chamade. Une seconde fois, dans la lente déperdition des jours, quand le roux barbouille tout, quand les premiers angélus s'accompagnent du fond des vallées, les brouillards insidieux qui, en septembre, s'évaporent du lit des rivières languissantes. Une 3e fois, à l'arrivée de l'hiver, quand les cols relevés font face à la cavalerie des dieux féroces, dans le vent qui hurle sa haine, avec cette voix des dieux morts et ces cavaliers noirs qui empêchent le ciel. Les joyeux le sont une fois par an, ils sont pauvres. C'est quand l'été furibond vient assommer les sens et créer des utopies éphémères. Avez-vous vu un fan pleurer sa mère disparue? Non. Il est triste. Il ne pleure pas. Il ne se lamente pas. Il s'en va de son pas perdu pour vivre tout de même, tout chancelant et ivre encore du lait maternel. Dans le même cas extrême, le joyeux abandonne tout, le gai luron, le nain de jardin. Enfin quoi, faites couler le sang d'un clown, il n'en sort que des larmes blanches. C'est comme si vous demandiez à une lavandière de sortir du linge propre d'un lavoir baigné de boue. Je me souviens toujours, dans un pré tout blanc, dans cette odeur suffocante des blés qui pourrissent, des hommes nus jusqu'à la taille, et l'astre d'or qui brûlait tout, qui purifiait tout. Une petite fille pleurait pour s'être écorchée un genou. Et moi, chancelant, gamin maladroit, une marguerite se trouvait là. Je l'ai cueillie. Je la lui ai tendue. Tout simplement pour qu'elle s'arrête de pleurer. Qu'elle reste triste, mais surtout qu'elle ne pleure plus. Qu'elle soit heureuse. Qu'elle me sourie dans la tristesse des âmes blessées.